E Devleskoro mir tumencar, phralalen, phenjalen, ko akava video ka kera lafi hari taro Matej 5-to glava, taro 1-vo dži ko 12-to stiho. Te čitina o stihija, pa hari ka kera lafi odotar. Bašo Isus phenela: Koga dikhlja but narodo, uklilo ki gora, otkoga bešla, ale oleskere učenikja, hem koga phravgja po muj, sikavela len sine, vakeribaja: Blažna tane o čorole ko duho, soske olengoro tano o Carstvo Nebesno. Blažna tane okola koj tugujnena, soske ola ka oven utešime. Blažna tane o krotka, soske ola ka nasledinen i phuv. Blažna tane okola koj bokhale hem žedna baši pravda, soske ola ka čajloven. Blažna tane o milostiva, soske ola ka oven pomilujme. Blažna tane o čista ko srce, soske ola ka dikhen e Devle. Blažna tane mir so kerena, soske ola ka oven vakerde čhave Devleskere. Blažna tane okola koj tane maltretirime, paldime baši pravda, soske olengoro tano o Carstvo Nebesno. Blažna sien koga ka navredinen tumen, hem ka maltretirinen tumen, hem ka vakeren hovajba protiv tumende, razna bilačhe lafensar, baši mande. Radujnen tumen, hem veselinen tumen, soske bari tani tumari nagrada ko nebesija, soske agjaar maltretirinena sine e prorokon, kola sine angleder tumende. Dobro, phralalen, phenjalen, ki akaja glava počminaja ko Isuseskoro propoved ki gora. Akava prvo delo, so ka kera lafi avdive, neli, akala 12 stihija so čitingjem, vikinela pe akava delo blaženstva, gadžikane. Akate skoro sekovo stiho počminela blažena tane. Akava lafi blažena značinela blagoslovime ili srekna. Znači, ko akala stihija o Isus opišinela jekh manuš koj tano blagoslovimo taro Devel. Kas isi le mir hem radost taro Devel, jekh manuš koj uspejnela ko životo angla ko Devel, neli, e Devleskere jakhende. Pazin, akate nae deka isi razna manuša, nego sa akala stihija opišinena jekh manuš koj sledinela Isuse sar so trebela. Sa akala stihija važinena amenge da. Te dikha sa o stihija hari, akana so isi, te džana sar mangela o Devel amen te ova. Pa za da te šaj amen da te ova blažna ili blagoslovime taro Isus. Znači, prvo, savo tano akava manuš? Ov i tano čorolo ko duho. Adava značinela deka nane ko baro, na vakerela kozom i pravedno ov ili kozom bari vera isi le, nego priznajnela deka sa so isi le, deka sa so kerela, avela taro Devel, deka leste nane ništo šukar, osven adava so o Devel dengja le. Džanela but šukar deka ov i zavisno taro Devel ko sa, ov korkori našti ništo te kerel ili te džanel bizo Devel, hem ov dikhlja po grevo, priznajnela deka ov i grešno manuš, hem spremno i tano te pokajnel pe baši po grevo, hem te mukel, neli, o Sveti Duh te kerel buti leste, te mukel o grevija palal. Dobro, posle, dujto, ov tugujnela, pišinela, tugujnela. Dobro, baši so tugujnela? Baši po grevo, so na sine ugodno e Devleske, so uvredingja e Devle, ko jekh način, pe grevoja. Ama so tugujnela, znači deka pokajngja pe bašo grevo. Hem so pišinela akate, ka ovel utešimo. Znači, o Devel oprostingja leske, utešingja le, hem promeninela le, nevo manuš te ovel. Tugujnela, oja, baši po grevo so sine, ama isto agjaar o Devel utešinela le. Dobro, trito, so isi. Ov i krotko. Znači, ov i zavisno taro Devel ko sa, na zavisinela pestar, Na mislinela deka ov i doborom šukar, doborom verno, doborom učimo, deka isi le bari darba, deka ov korkori šaj te kerel nešto, nego džanela deka o Devel dela le sa. Hem dikhela pe adava ko lesko ponašaj e manušencar, nane ko baro, nane ov sa ko pravo. Ne mora ov stalno te sikavel deka ov i pošukar ili ov pošukar džanela. Na mangela te košel pe tuja, nego mirno tano hem krotko. Posle so isi. Ov i bokhalo hem žedno baši pravda. Ov rodela te kerel adava soj pravedno angla ko Devel. Ov i bokhalo baši adava. Džanela deka ov korkori našti, ama so pišinela, ka čajlovel. O Devel ka kerel leste preku Duh Sveti adava pravednost so doborom rodela. Znači, akava manuš isto agjaar mangela te dikhel adaja pravda ko javera manuša. Isto. Javera phralja hem phenja, primer, hem mangela te ohrabrinel len, te opomeninel len, ola da te oven pravedna. Posle so isi. Ov i tano milostivo. Ov sikavela milost e javerenge. Soske ov korkori dobingja milost taro Devel. Hem mora te sikavel milost e javerenge da. Pa so pišinela akate? Ka ovel pomilujmo. Sar jekh krugo adava. Amen sikavaja milost, soske o Devel sikagja milost amenge, pa sar rezultati, o Devel ka sikavel panda poviše milost. But šužo krugo adava. Posle, ov i čisto ko srce. Znači, o Devel očistingja leskoro srce soske pokajngja pe bašo grevija leskere, hem sekova dive avela ko Devel, te šunel o slovo leskoro, te molinel pe, te ovel promenimo taro Devel. Ov i čisto ko srce, značinela deka čisto mangela te ugodinel e Devleske, te mangel e javeren, te kerel adava soj pravedno, nane le javera namere, nane za korist nešto, asavke ka dikhen e Devle, pišinela. Znači, o Devel ka ovel lencar paše, ka uživinen ko Devleskoro prisustvo. Posle, ov kerela mir. Ov korkori tano mirno manuš, hem krotko, hem mangela te kerel mir maškar o javera. Nane leske sa jekh koga isi raspravie, kavge, problemija. O Devel dela le adaja volja te smirinel pe nekasaja. Hem te pomožinel e javeren da te smirinen pe ola. Okej, posle so isi, ko krajo. Asavko manuš ka ovel maltretirimo, paldimo baši pravda. Šaj akava zvučinela hari čudno tuke. Znači, ako sian maltretirimo baši so sledinea Isuse hem kerea pravda, blagoslovimo sian. Soske adava sikavela deka tu sian e Isuseskoro manuš. Tu sian sar o prorokja so isto sine maltretirime. Akava i normalno. Ako tu kerea pravednost, ako tu sian mirno, hem isi tut mir, radost, sigurnost ko to životo, zbog o Isus, javera manuša ka dikhen adava, hem ponekogaš ka holjanen, soske tu na sian sar ola, bari razlika isi, hem šaj ka mrzinen tut adaleske. Dobro, koga isi asavko nešto, sar te reagirina? Radujnen tumen hem veselinen tumen, pišinela. Soske bari tani tumari nagrada ko nebesija. Dobro, phralalen, phenjalen, isi but bukja akate, ko akala stihija, so nane agjaar sar so očekujnea. Primer, tu sar obično manuš na očekujnea asavke bukja, neli? Soske koga amen živinaja Isusea, nane normalno adava, nane obično adava životo. Amaro životo but i različno taro javera obična manuša, ama but i radosno, blagoslovime ko ova, ko sa, ako siem Isusea, ako šunaja le ko sa, ako živinaja ov sar so mangela. O Devel neka blagoslovinel tumen, phralalen, phenjalen. Amin.